E khublei step ya phi waroh ki paralok, kiwa sniawsuk u ya ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Tæ ne ka step, ki khubor wa phylla wa kwah u pynsniaw cha phi, wa chah sumar ka wi ka khynnah kawa dang 2 snem yrta, neidaw wa sngaid palat ko, heiwa da khia ko haduh 45 kilo. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe wei ngat ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Neidaw wa da sngaid palat ka khynnah kawa dang 2 snem yrta, kawa da khia haduh 45 kilo, da hap ki u sumar ya ka, namo da hap ki u leh ya ka da ka surgery, kawa ong ki ka life saving surgery, iwa mut ka surgery yow pyllait im. Ki city doctors da leh ki da ka surgery, wa tip kam ka life saving bariatric surgery, ya kani ka khynnah kawa dang 2 snem yrta, kawa da khia palat haduh 45 kilo. Iwa da pynchem chitom ya ka, wow par wow lai, wei neiliang i chait i khiah leh, da buh ko ya ka hei ma. Neibhah, ki khynnah kiwa chait wa khiah, ha ini yrta yong ka, toh u khia ki, hapyrdi ka 12-15 kilo donhi. Ki doctors da ong ki, wa katkam ka medical literature, kani ka khynnah khian, kawa tip pyrtuit kam ka Khyati Varshney, da man ko ka khynnah kawa khian duh na kiwa da dep chah sumar, namo na kiwa da dep leh ya kani ka weight loss surgery, ka surgery wow pynkhian ne pynslim ya ki bru, hapoh ka ri India. Ki doctors na ka Max Hospital, wa em ha Patparganj, ha kawa chah sumar kani ka khynnah khian, da wiar buit ki, wei ym tip ki leh, neyi i daw wa sngaid sang kani ka khynnah haduh katdeini. Iwa da pynchem chitom ya ka u ring mynsiem ko, heipor wa thiah, wa ong ki ka sleep apnoea, kawa pynkut syndet ya i ring mynsiem, wei kawa pynsdang biang na wa sdang, kamtæ chi kamtæ, heipor wa thiah. Ki doctors da leh ki ya ka test, kawa ong ki ka sleep test, ha katu ka sngi hachwa u sumar ki ya ka. Kawa da pynyoo wa ka oxygen saturation yong ka, hiar ko cha ka 75%, heipor wa thiah ko. Heiwa ka oxygen saturation yong ki bru waroh, namo ki normal person, toh hapyrdi ka 95% wa 100%. Katwa ki bru wa em ya ka kjut Covid-19, kiwa em ya ka oxygen saturation hapoh ka 94%, da kyntu ya ki wow lai cha hospital. Iwa sniaw phylla haduh katæ katæ wan toh, ka oxygen saturation yong kani ka khynnah, hiar ko chaduh 75%. Ka bei u pa yong ka Khyati, da sdang ki u yoo wa sngaid ko, heipor wa em ko dang du 3 bnai yrta. Wei heipor wa dap ko 6 bnai, i jingkhia yong ka da tam ko ya ka 15 kilo. Hachwa u leh ki ya ka surgery, kani ka khynnah da khia ko haduh 45 kilo. Heiwa ka bei yong ka khia ko 50 kilo, da ong da u pa yong ka, u Rahul Varshney. Ki doctors da ong ki, wa ym em u chem ki ya iwon iwon i daw wa sngaid ko kamni. Wei da ong ki leh wa ymtoh neibam sngaid ko kamni. Neibhah kani ka khynnah da sdang ko u sngaid naduh i por wa dang bu ko. U Doctor Vivek Bindal, u khlieh yong ka Max Institute Minimal Access Bariatric and Robotic Surgery, da ong u, wa ye u man na ka genetic condition kawa ym pu tip tikna ki. Neibhah kani ka khynnah ym em u bam kyndeh ko ya ki junk food, ym em u bam wara ko leh ya ki jait wa thiang, kamtæ ym ye u toh neibam. Ki doctors da ong ki leh, wa ka Khyati toh ka khynnah wa khian duh na kiwa chah sumar na ka bariatric surgery. Da em ka wi ka khynnah kawa 2 snem tam, kawa khia 36 kilo, kawa da leh ki kam kani hi ka jait surgery, kawa da em report ha ka medical literature. Kamtæ, katkam iwa tip chooh ki, ka Khyati toh ka khynnah wa khian duh u yoh ya ka life saving surgery. Wei ye ko leh u yap, ma deiwa ym leh ki ya ka da kani ka surgery, da ong u Doctor Bindal. Katwa da tieñ wara ka bei u pa kani ka khynnah, neidaw wa da sngaid palat ko, da kyntu ki ya ki doctor wow pyrchang leh ya ka da ka bariatric surgery. Hanlada ym em bha u pdiang ki ya ki khynnah hapoh ka 12 snem i rta, neidaw wa jooh kylla wan i rukom im rukom bam ki, kamtæ boi daw rkhoh hi ki hadien habud. Neitæ i daw ym rap em u leh ki ya kani ka surgery ha ki khynnah. Ki jingeh wa chem ki doctors u leh ya kani ka surgery ha ki khynnah, toh wym em u biang ki ya ki tiar wow leh bariatric surgery ha ki khynnah, wei ym em guideline ki leh wow rai ya ka dose ki dawai wa ki ventilator setting. Lada pynchna ventilator setting ki ya kani ka khynnah wa 45 kilo, ye u man wa u lungs yong ka ym ye u u chah ya kini ki pressure, katwa dang khian i rta ko. Tangwa lada e ki katkam i rta wa 2 snem, boi ym kreh kam wan ko, katwa khia wa re ki rupa yong ka. Kamtæ da hap plan hi ki ha waroh i liang, da ong u Doctor Rajiv Uttam, u Pediatric Intensive Care Specialist. U Doctor Arun Puri, u anesthetist, da ong u, wa hadien 5 sngi wa da dep leh surgery, i rukom thiah wa i rukom sngkhor thiah kani ka khynnah da sdang i u phær, iwa mut da miat da bha, namo da develop. Kam ka wi na ki dak wa pynchem chitom ya ka da bha i. Kamtæ kani ye ko u man kam ka lad ka luti wow yoh lad sumar ya kam kini ki khynnah wa chitom kamni ha ki sngi wa daw wan, da ong u. Tæ du kini donhi kwah u pynsñiaw cha phi ya ki khubor. Da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh. Sñiawbha ham dam u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa phylla. Khublei chibun, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.